А ты можешь спеть на, та- на татарском языке? Класс. Я только хотела попросить. Что-нибудь, чуть-чуть, неважно. Karadeniz yalısında Tatarlarnıñ vetanı bar. Господи. Salqın suv çeşmeleri bar. Karadeniz.